Salibonani balalela babukeli, siyabonga ukuhlangana njalo kwelinye iviki. Siphathwa inkosi kuzifundo zikaJohani, okhulumayo umfundisi Mila Dube. Ngizacela ngilabo lapha kupanele baziveze. Ngilibingelela lonke balaleli lababukeli. Igama lami nguJack Thulani Moyo. Ngiyathaba ukuba lana namhlanje. Siyalamukela lonke sihlobo esithandekayo aluba singena kusona isifundo salamhlanje okhulumayo nguRuben Ngwenya. Linjani sihlobo esithandekayo? Siyabonga uhlanganiswa njalo esifundweni. Okhuluma lani nguSikhathile Ncube. Alubani siqale isifundo sakuba lezi lomthandazo asicimezeni isikhulekeni. Baba wethu wasezulwini, ekuseni sithanda ukubonga ithuba elihle osinika lona luzofunda isifundo sakho. Esikucela ngoMoya Engcwele ubana umthumele asichasisele khona kanye ofumana sikuzwe lofisa ubana sikudiscuss ababukeli labalaleli lathi sonke sikuzwisise ukuzosinika futhi amandla ubana siyokuphila ukuze silungele umbuso wakho zamasinyane. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. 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 Siyabonga kusifundo sesine esikhuluma ukuthi ubufakazi bukaKristu njengomesiya. Kule ndinga ukuthi sizwisise ukuthi uKristu esikhuluma ngayo nguye uMesiya, njalo nguye umhlengi womhlaba wonke jikelele. Khangela isifundo lesi sizakhangela ivesi yethu kwaziwa ngekhanda nguJohani 3 ivesi 3. Abalaleli lababukeli amavesi siyakhangela kakhulu nguJohani 1 kusuka uvesi 19 kusiya ku51. Sibambele uJohn 3 noJohn 3 verse 1 kusiya ku21. Kodwa kakhulu sikhuluma ngoJohani 1 kusiya ku51. Sizacela ivesi yethu kwaziwa ngekhanda uJohn 3 verse 3 asibalele obalayo. John 3 verse 3 uthi, esephendula uJesu wathi, ngiyaqinisa ngithi ngaphandle kokuba umuntu azalwe futhi angeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Siyabonga mfowethu nodadewethu lapha. Amazwi la uJesu naye wakhuluma kathi kwakutheni. Ngiyacabanga ukuthi ingxoxo kade khona le ibisifika lapha thena uqinisile uJesu ukuthi ngaphandle ukuthi umuntu azalwe ngokutsha umbuso wezulu ngeke awubone. Wayekhuluma lo bantu uJesu kwakutheni. Kumbe mfundisi ngiqase khona lapha esihlokweni lapho sithi khona ofakazi bakaKristu njengomesiya. Lokho esiqhubekela phambili sisuke isifundo nezedlulileyo sichasisa ngobufakazi bukaJesu ukuthi uJesu nguye uMesiya lona wathenjiswayo kuTestament elidala osezile kuTestament elitsha. Bese ngikhangela indlela ekwaziwa ngekhanda ukuthi kathi nxa uthwa ngaphandle kubana umuntu azalwe ngokutsha angeke ubone umbuso wezulu, kutshoni vele ukuzalwa ngokutsha. Mina ngicabanga ukuthi into entsha ayifanani lendala. Kuthi ukuthi kumbe mfana umfanekiso wokuzalwa. Nxa umntwana ezalwa uphiwa i-birth certificate ele-citizenship. Citizenship le ithi ukuthi silandele uhulumende onguyena omnike leyo birth certificate. So ke ngicabanga ukuthi isifundweni sakuthola ngokujula ukuthi kuvele kutshona ukuzalwa ngokutsha nxa sikhangele abalandeli bakaKristu. Siyabonga kakhulu. Okunye engonanzelayo ukuthi uJesu lapho ukhuluma lo muntu omdala emtshela ukuthi kumele ezalwe kutsha. And undoda lo ubuya eqala emtshela ukuthi hayi ngiyananzelela siyabona into zenzayo ukuthi ngani nguwe esimmeleleyo. So utshela umuntu omdala ongutitshala wesikhathi sakhona ukuthi kumele ezalwe kakutsha. Okunye sizahlangana lakho phakathi wesifundo njengoba umama esechilo, kodwa kumele kusinike umfanekiso ukuthi umuntu omdala kusho ukuthi engazalwa kutsha. Kuhle kakhulu. Nxa sikhangele balalela ababukeli, isifundo sethu sisukela kuviki ephelele lapho uJesu aveze khona ukuthi unguJesu ngokuthi uguqula amanzi aba yiwayini, wanika ukudla abantu abanengi 5000, welapha abagulayo, wachapula lo usigogo saseBethsaida, wenza okunengi. Kodwa ke uJohani ke lamhla usibizele ukuthi sicasisele ngoJesu lo etshengisa ukuthi unguNkulunkulu ongamelanga simthandabuzi ngendlela avezwa ngayo lapha. Uzozivezela ukuthi uJesu lo ulobufakazi obambekayo, ngoba sizakhangela ke ubufakazi esibuthola uvezwa nguPeter, uPhilip, Nathaniel, lo John umbhaphathizi eseveza ukuthi uJesu ngubani ngokwakhe. Ngifuna ukuthi nxa singena esifundweni sonke simelele uMoya Engcwele usichasisele kakhulu ukuthi uJesu singamthandabuzi. Ngiyakwazi
bafowethu dodadewethu abaningi uJesu ngani silembuzo eminingi ngaye uNkulunkulu abaningi bayamamukela kodwa nxa sofika uJesu kuthi anti ngumntwana njengabantu bonke angasibusa njani angasindisa njani kodwa ke asibongeni uThixo ukuthi isifundo sizobangula lokho okungabe kusikhathazisa uJesu ngubani ujongeni vula uJohane ngo1 ubale uverse 19 usiya ku23 lo yibo ubufakazi bukaJohane lapho abaJuda abaJuda beJerusalema bathuma abapristi labalevi ukuyambuza ukuba wayengubani kehlulekanga ukuzilanda kodwa wazilanda ekhululekile wathi kangisuye uKristu bambuza bathi pho ungubani na ungu-Elijah yini wathi kangisuye ungumprofeti na waphendula wathi hatshi bacina ngokuthi ungubani siphe impendulo esizayisa kulabo abasithumileyo uzitsho uthini ngawe ngokwakho na uJohane waphendula ngamazwi kaYesaya umprofeti wathi ngiyilizwi lalowo omemezayo enkangala lisithi lungiselelani inkosi indlela iqonde wasekusithi abanye abafarisi ababethunyiwe bambuza bathi kungani pho ubhaphathiza aluba ungasuye uKristu kube uElijah loba umprofeti na uJohane waphendula wathi mina ngibhaphathiza ngamanzi kodwa phambi kwenu kumi elingamaziyo nguye lo ozayo emva kwami mina engangingafanelanga ukuthukulula ngitsho lentambo zezicathulo zakhe singama khonapho siyabonga uJohane lapha kuthiwa uletha ubufakazi uJohane umbhaphathizi ubufakazi ngoJesu amaJuda kuthiwa babekhangela ukuthi uJesu okumele azalwe kumele abe nguJesu ophuma kubupristi babo njalo enguJesu olobubusa thile njengenkosi ngoba bale inkosi ebebubusa eyayiwahlukuluza so bona balungisa uJesu wabo engqondo lo sekhona lo yikho sebesithi engxenye uJohane lo mbhaphathizi nguye uJesu yikho besiyambuza uJohane lapha kuthiwa khona ngolobayo kambe nxa sikhangele uveza njani umsebenzi wakhe lo thumalalo ngoJesu azomveza ebantwini umveza njani uJesu lo ungakhangela uJohane uthi yena uqala ngokuziveza yena ukuthi kasuye ufaka ucaca ukuthi angasuye uKristu now bembuza imbuzo ibena ngulowo le uthi hayi uthi mina ngiyilizwi lomemezayo ngezindlela yena uza phambili ememezela ngoJesu owayesiza ngezindlela uzolungisa inhliziyo zabantu ukuthi zilungele uJesu ayevele kwazi ukuthi sezelwe babengakaze babonane kodwa ekwazi ukuthi lo engithunywa ukuthi ngiyemveza uyeza uthi mkhulu mdala kulami ngoba wayekhona ngingakabi khona ubekhona ngezindlela ungabuyela esifundweni esike sazifunde emuva ngale uJesu uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi waye lo nkulunkulu ulizwi waye ngunkulunkulu uJohane ke abese ekunanzelela khona ukuthi lo muntu engizomveza lapha kumbe oza ngemva kwami asuye umuntu makhaza kafani lami ngoba mina ngizelo yebo kambe uzelo ngokwenyama kodwa ungunkulunkulu ngokwakhe xa ungwenye khuluma khonapho ngicabanga ukuthi khona wawuqatheke ukuthi uJohane aziveze ukuthi vele kangisuye mina uKristu ngoba ingozi ayikhona abaningi babezamlandela uJohane bathi nguye uKristu liliphutha futhi engilinanzelela ukuthi esikhathini esiphila kiso sisengozini ukuthi kwesinye isikhathi abantu abathunyiwe ukuthi besakaza ivangeli sigcine sesibakhonza sesibalandela ikanti nanku kuyasicacela lapho ukuthi khona hayi lo uzolungisa indlela yalo ozayo uthi ukuthi lapha ngangulalele madlo ukuthi umuntu nxa angakhetha kuba ngumthungameli webandla anikwe isipho sokuchumayela sokuchasisa kuba lesilingo sokuthi abantu bagcine bebona ngani senguye umnikazi wevangeli la bese uvumela futhi lokumkhonza so uJohane uzoveza lapho ukuthi mina ayisuye Kristu lawo emchumayelo ngapho mbe ngumprofeti ayisuwe Kristu ayisuwe olezulu asinikeze nabantu uJesu onguye othungamela abantu basindiswe ubufuna ukuthi ufuna ukukhuluma nanzelela ukuthi
okunye umsebenzi awenzayo uJohane usumenza ehambelane lo Jesu kangako ukuthi abantu abasekho sure ukuthi muwa uJesu esimeleleyo kumbe ayisuwe engiyakukho lokho mbona ngani nxa kahle kahle sisenza umsebenzi kaKristu kuhle ubufakazi bethu abuqali kulokho esikukhulumayo kuphela bufika lempilo yethu itshengisa ukuthi abantu abasananze nguJesu kumbe simelela uJesu but khathesi nje uJesu swabuye but siphila impilo eyenza abantu bebona ukuthi wena uphila njengoJesu lo esezwa ukukhulunywa ngaye kudala singakuyisaya ngo40 okuyivula khonapha nxa ikhuluma lapha ngiyamuzwa lapho ukuthi impilo yakhe yahle yafakaza uJesu bazi babona ngani senguye kungikhumbuza laphana uPetros okuthiwa khona hayi lo unjenga uJesu ngoba ngisake sambone ehamba la ukukhuluma kwakhe so njengamaKristu njengabantwana bakaNkulunkulu balalela babukeli kumele nxa uJesu sesimkholwa simfakaze ngesimilo sethu la ngokwenza yikho lapha uJohane efuna ukuveza ukuthi yena kayisuye Kristu kodwa uzoyendlala akubala uIsaya 40 verse 1-5 lapho uzoyendlala uJesu nxa ebuya kuhambeke kuhle kumbona lokumzwisisa uIsaya ngo40 verse 1 kusiya ku5 uthi duduzani duduzani duduzekani bantu bami kutsho uNkulunkulu wenu khulumani ngomusa kulo iJerusalema limemezele kulo ukuthi ukusebenza kwalo nzima sekuphelile ukuthi isono salo sihlawulelwe ukuthi selamukele okuvela esandleni sikaJehova kuphiwe kabili kuzo zonke izono zenu ilizwi lomemezayo lithi lungisani indlela kaJehova enkangala lenze uNkulunkulu wethu umgwaqo oqondileyo ehlane izigodi zonke zizaphakanyiswa izintaba lamaqaqa kuza kwehliselwa phansi umhlabathi ongamakhilikithi uza kwendlaleka indawo ezimadundulu ziza kuba izigcawu singamakhonapho angikwazi lapha mfowethu lapho ukuthi uIsaya ukhuluma amazwi akhulunywa nguJohane 1 verse 23 izindlela ziphi ezilungiswayo lapha izindlela kanye imigwaqo esikhamba ngayo leke esikhala ngayo lamagodi yini iziphi ngoba kuthiwa kulungisa indlela amaqaqa dilizwe uJohane mina ngizolungisa ukuthi ozayo aze ahambe kuhle kuthoni lapho kuyina ukuchazisa kithi njengamaKristu njengabalandeli bakaJesu Kristu esifundweni laphana kusibhalelwe sichasiselwa eliqeda ukuthinta ukuthi ngesikhathi sakhona kwakulezi indlela ezazilamadwala lanilani ukuthi makumele kubuye ezinye ngizathi izimota kwakumele kulungiswe indlela yakhona ukuthi kube clear ngulethe eduze nxa maybe umthungameli wethu welizwe ebuya siyake sinanzelela ukuthi imigwaqo yalungiswa ama-pothole evalwe izihlahla ziganyulwe konke kulungisiswa ukuthi yena maye sefika indlela yakhe ibe clear so laye uJohane nguye olungisa indlela for uJesu singakuhlanganisa mbona lesikhathi semhlatshelo ngale muva ku-sanctuary kwakule space okwakumele siclear ukuthi umuntu mayesuka lapha asuka khona lo mhlatshelo wakhe esiye tempelini kwakumele indlela yakhe yokuya etempelini ibe clear nxa kubhala ukuthi 1 kilometer from i-sanctuary to itent lakuqala kungahambelana ukuthi uJohane nguye wayelungisisa indlela ukuthi umuntu uJesu mayesebuya ebuye indlela zakhe sezilungile kodwa ikhona umgwaqo ngenye indlela lapha uJohane ukhuluma ngendlela yokulungiswa eyinhliziyo zabantu ukuthi uJesu nxa esiza emntwini kumele afice kukhutshiwe kuyizinto okuvimbayo lokungasithi ukuthi uKristu angena ahlala enhliziyweni ngifuna ukuthi balaleli sibambe lapho ukuthi singabalandeli bakaJesu uJohane uthi uzolungisa indlela yokuthi uJesu nxa ebuya ngene ngicela isifundo lesilungisa indlela ukuthi uJesu lokho umthandabuza ntongamzisi namhlanje indlela ivuleke abuya azongena kuwe ahlale kusithi baba ngeke bengisiya khonapho ukuthi inhliziyo zethu kumbe inhliziyo zabantu kwakumele ukuthi zilunge abantu babe lemicabanga eminengi nakwaso kumele ukuthi inhliziyo zabo zilungele ukuthi zimamukele uJesu nxa esesiza ngoba ngenxa yempikiswano sakhumbula ukuthi sike safunda kukodwa elidluleyo ngempikiswano ekhona right ukuthi
aluba zingalunganga kulula ukuthi bakholama njengalokhu base becabangela ukuthi uJohane nguYesu. So kumele ukuthi konke nje obusukwathi ukuthi okwakungenza ukuthi inhliziyo zabo zingamamukeli kwamele ukuthi kukhitshwe njengamadwala kumele ukuthi akhitshwe emgwaqweni indlela ibe butshelezi kwenzela ukuthi ilizwi nxa selifika lithole umhlabathi kumbe indawo elungileyo ezakwenza ukuthi uYesu lelizwi lakhe kwamukeleke. Khonapho lokho engikhangela uJohane uthi umemezela ukuthi abantu baguquke izimilo zabo. Ivangeli elitshumayela ngithola kulesifundo esimangalisayo kuba abalisi labafundisi ukuthi sinanzelele ukuthi khona nxa sitshumayela ivangeli lipi. Ngoba uJohane ukukhuluma phela ukuthi abantu baphenduke bechiye izono zabo balungisele inkosi ezayo. Sekunanzelele khonapho ukuthi ngasuku bese siphambuka kathi sesiphila esikhathini esinzima ngoba kulula ukuthi khona sitshumayela ivangeli ududuzana kuphela nokuncedisana kuphela sikhangela impilo yakhona lapha sikhohle ukuthi ke ivangeli liqotho lidinga ukuthi khona siguquke ezimilweni silungele inkosi zamasinyane. Okunye bafowethu dadewethu bakusho ukuthi nxa ngikhala isifundo lesi kuveza ukuthi uJohane wayethunywe ngendlela azalwa ngayo ukuthi uzaba nguye ohamba phambili ukuze uJesu nxa esebuya kube sokulomhlabathi ovundileyo ukuthi ilizwi lakhe lifike limile bese thola izithelo. Ngibona uJohane emele bonke abathunywe nguNkulunkulu ukuhambisa ivangeli. Angazi siyayivula yini indlela kumbe sicandezela indlela ngoba uJohane ukhuluma ngokuthi kuchisono umuntu ukuze alungele ukwamukela uKristu Jesu. Indlela ukuveza uJesu lo ukuthi azwisiseke. Ngicela ukuthi lapha esikhona sifunde ukuthi uNkulunkulu nxa ekuthume ukuthi ube ngumtshumayeli, ube ngumhlabeleli, ube ngokufundisayo ngendaba zezulu, vula indlela ngokuchasa indaba zezulu zicace. Singakhuluma okwethu nje ukutsho kwadadewethu lapha. uJohane uyaqhubeka uthi yena uJesu lo nxa sokuvula indlela umfuna ukumchasa azwise ukuthi ungubani. Baba uJohane ngo1 verse 29 uyaqhubeka echaza ukuthi ungubani uJesu lo usechazile ukuthi uyena kayisuye Kristu yena uzovula indlela kaKristu kodwa ke ungubani lo Jesu obuyayo. John 1 kusukela verse 29 ithi yona ngelanga elilandelayo uJohane wabona uJesu esiza kuye wathi khangelani nansi imvana kaNkulunkulu esusa isono somhlaba nguye lo engangimusho ngize ngithi umuntu ozayo emva kwami usengedlule ngokuba wayevele ephambi kwami mina ngokwami bengingamazi kodwa okwenze ngeza ngibhaphathiza ngamanzi ukuze ngeza ngabhaphathiza ngamanzi ukuze abonakaliswe kuIsrayeli wonke. uJohane waseletha lobu bufakazi ngabona umoya esehla evela ezulwini njengejuba wahlala phezu kwakhe. ngangingekumazi kodwa lo owangithumayo ukuba ngibhaphathize ngamanzi wathi lo umuntu ozabona umoya esehlela kuye ahlale kuye nguye kanye ozabhaphathiza ngomoya oyingcwele. Lapha uJesu uyavezwa nguJohane ngendlela ecacileyo. Uthi ngikhuluma njengomuntu ofakazayo ukuthi mina ngazwilizwi lalo ngithumile ukuthi umuntu ozambhaphathiza lo nguye uJesu. Ulokho efuna ukuletha ingqondo yabantu ukuthi bakholwe uJesu ozabuya ukuthi yena uJohane kaso Jesu obuya nguJesu ofakazwa lilizwi. Ingqondo elethwa nguJohane lapha nxa exoxa ngoMesiya yipi egcwaliseka ngombhalo esufunda Old Testament esifunde kuIsaya ngapha lakathi siyachaza yipi ingqondo ayiletha lapho abantu bamlungisela ukwamukela uJesu ozayo. Nxa ngikhangele libona ingqondo bani ebuya loJohane esithi okubhalwe izolo lami ngichaza konke kuletha ukuveza uJesu. Sizananzelela ukuthi ukuza kukaJesu kuyazanga lesifundile ku prophet Isaiah prophet ngoJesu wayeza kuzalwa. Now uJohane uthi lo engikhuluma ngaye ngangingamazi babangaze babonana. Right, antakhumbula uMaria evakatshela uElizabeth. uElizabeth esithi ubusisekile wena ngoba ngithe ngisamkelana lawe umntana esiswini weqa ngenjabulo. Right, abazange babonane kusukela lapho. Now uthi lo umoya uthe kimi lo ozabona
umoya esehla ehlala kuye nguye ebengimuthi ukuthi uzabhaphathiza ngomoya oyingcwele. So ngezinye indlela uveza uJesu ukuthi uJesu bengakaze babonane uNkulunkulu wafakaza ngelizwi ukuthi uzazalwa. Kufana lokuthi thina namhlanje azange simbone uJesu kodwa ilizwi liyatsho ukuthi lingabona lokhu lalokhu libe kwazi ukuthi nguNkulunkulu osebenzayo. So ngezindlela kudinga ukuthi sesikholwe ngoba sesimbonile uNkulunkulu kodwa ubufakazi obusezwini kumele ukuthi busanele thina ukuthi sikholwe ukuthi lobu ibufakazi ngoba kaNkulunkulu ngokwakhe. Uyatsho phambili lapho ukuthi lo engimvezayo uliwundlu likaNkulunkulu. Kule ndaba yamawundlu ayizolo akade nikelwa ngesikhathi se-Old Testament. Kambe sifundo bani sisithola nxa uJohane sefika sethi nanti iwundlu likaThixo engizoliveza kini. Sicela ukuxatanisa amawundlu ayenikelwa lawa leli wundlu enguJesu selisiza nxa eza lethu ukuthi abantu balofakazi ukuthi uJesu obuyayo nguye kanye owayekhulunywa izolo kuGenesis 3:15 ukuthi uzacobodisa ikhanda wayelinyoka ichaya isithende nguye lo othuswa liwundlu. Kuyini esikuthola lapha? Esikutholayo ukuthi amawundlu la ayehlatshwa njengemnikelo endulo le ayengumfundiselo lokho kuzakwenzakala. uJesu usezelwe, uJesu sefile loba kathesi nje sifunda lapha esifundweni bengakafa ngithi weza uJesu ukuzokufa esiphambanweni. So ke uJesu yiliwundlu eliqotho eliyilo. Singaunanzela futhi kumakho ngo-10:45 laphana uthiwa khona indodana yomuntu yeza ukunika ukuphila kwayo kube inhlawulo. Lezindlela thina sasivele sesimele sife labana sona sesingenile njengoba sibe sifunda nje ku-great controversy ngempilo yaneswele ezulwini. Kodwa ngenxa kaJesu owafaka emthini waseCalvary igazi lakhe lachitheka lasehlambulula wathi umkhandlo lo wawusudalekile phakathi kwethu njengabantu loNkulunkulu wasuvaleka kuphela labo abamukela uJesu. Yiwo kuphela abakwanisa ukuna uJesu lo oliwundlu abe ngumhlatshelo wabo. Okunye sizananzelela ukuthi iwundlu lana kwakusithi nxa lingakahlatshwa laqala umpriest alihlole ubona ukuthi liphelele yini. Nxa lilesikhwekhwe kumbe lilonyawo mhlawumbe olungaqondanga belibuyisele emuva kuthiwa akakubuye ngoba kumbe inyoni usugijima wayibamba yephukuphiko yayingawufanelanga ukuthi bengumhlatshelo. So kwakumele ukuthi uJesu avezwe ngumhlatshelo ohlambulukileyo umhlaba ongelasici ngoba laye engelasono wenziwa isono akho isono wenziwa isono engelasono. So kwakume walandelana kwathi khoxo ngoba ngitsho lanxa uJesu sesifa sizanenzela ukuthi umpristi esethempelini kubana abulale iwundlu lephasika. uJesu sithi kuphelile iveli lidabuka phakathi iwundlu labaleka utshengisa ukuthi kwakuyirelay iwundlu lesithi mina wamsebenzi sengiuqedile ukumele lo bengimkhomba nangu njengoJohane sithi akusimi mina ngiyiforerunner. So amawundlu ayiforerunner emele uJesu oza kuba ngumhlatshelo woqotho opheleleyo. Yebo. Okunye laphana nanze ukuthi indlela aveza ngayo uJesu indlela yokusiza abantu ukuthi benanzelele ukuthi uJesu landeni. Ngoba bona babecabanga ukuthi uJesu oMesiya obuyayo uzobakhulula kumbuso lo khona lani. Kodwa ngokuthi ethi liwundlu lenkosi kuhle kuveze obala ukuthi iwundlu alilandanga ukuthi lizokhulula abantu ngendlela eliexpecta ngayo. Iwundlu leli lizokufa libe selikhulula abantu ngokufa kwalo. So umfanekiso lo uhlubanike umfanekiso omuhle ukuthi hayi lowo kalandanga lokho elikucabangayo ulande okungcono kula lokho elikucabangayo. Siyabonga abalaleli ababukeli. uJesu nxa evezwa nguJohane lapha uhlamsusele kuGenesis 3:15 kuthenjisa isiprophet sokuthi nguye oza kucobodisa ikhanda lesitha inyoka enguSathane ichaya izithende zamaKristu. Kodwa ke abeseqhubeka ke ngokuchaswa kwesifundo ukuthi nxa sikholwa ukuthi kwaba lemihlatshelo ye-Old Testament ekwakuthiwa khona yiyo eyayikhulula abantu nxa kungenwa uthethelwa izono okwakungumthunzi walokho okwakuzabuya. uJesu singamphike balala babukeli ngoba lokhana kwakumele yena. uJohane sehlefike ethi hayi mina sengibuyile uzomveza ngizampaphathiza. Yikho lapho echasa ungwenye ukuthi kuthiwa wathi uJesu sesiya eselengile emthini laphana iwundlu lalifaka ukuthi liyehlatshwa lahlala
bakhululeka labaleka baswela amandla okulibamba ngoba uJesu wahle wafaka indawo ukuthi nguye sebuyile yena ongumesiya owayekhangelelwe. Ubuhle bendaba leyi engubona ukuthi amaJuda nabaFarisi babemkhangela ukuthi Jesu uyabuya but balukumkholwa sebuyile. Kungenzakala abalaleli babukele lathi phakathi kwethu sikhangela uJesu uzabuya asisindisa but akasikamkholwa ngelizwi lakhe alikhulumayo kodwa uThixo uzosikhumbuza ukuthi uJesu nguye iwundlu akulelinye eliyasindisa abantu ngaphandle ukuthi uJesu simkhole simamukele. Siyabonga ubufakazi buyaqhubeka. uJohane ke usinika obunye ubufakazi njalo ngabafundi ababili. uJohane 1:36 abafundi ababili bayaqhubeka besinika ubufakazi ngokuthi uJesu ngumesiya ngoba sidinga ukuthi siphume kwazi ukuthi uJesu lo nguye umesiya kakulomunye okumele ukuthi thina esikhonzayo simkholwe lo ngakhonzi nxa ulalele mkholwe ngoba ekucineni nguye ozabusa umhlaba nalo awusindise. Uvesi ngu-36 uthi wathi ebona uJesu esedlula lapho wathi khangelani nansi imvana kaNkulunkulu. Abafundi labo ababili bathi ngokuzwa lokhu basebelandela uJesu. Balo verse 35 esishile kulento engifuna verse 35. Verse 35. Ngelanga elilandelayo uJohane wayekhonapho njalo elabafundi bakhe ababili. Right, ngifuna ukuthi libone ukuthi uJohane ulokho eqhubeka lapha eveza uJesu. Kade sokuthi khona ulabafundi ababili lapha. Abafundi ababili laba nxa ubala kuthiwa khona ngabafundi ababili bezwa uJohane efakaza ngoJesu. Basebethatha labo ubufakazi baqhubeka babuhambisa phambili. Esikunanzelayo ukuthi umuntu ofakazelwe uJesu ungambona ethule ngafakazi kakamazi uJesu. uJesu angafakazwa kuwe la kimi kumele sifakaze. Nxa uqhubeka ke uzafica ukuthi abafundi laba bayachasa ukuthi wayenguAndrew onguye wathi esetholile uJesu wayatshela abanye wathi sengimtholile uMesiya okuthiwa nguKristu. Uverse 41 uthini ngona John verse 41? Verse ngu-41. Verse 41 to 42. Verse 41 into yokuqala ayenzayo uAndrew ikudinga umfowabo uSimon wamtshela wathi sesimfumene uMesiya okutsho uKristu wayesemletha kuJesu. uJesu wamkhangela wathi unguSimon indodana kaJohane uza kuthiwa nguKefas okuyikuthi ngokuhunyuthelwa uPetro. uJesu nxa etshengisa ukwazi uPetro besiza lowana efuqwe ukuthi usekwazi ngoJesu wafakaza sifundo bani kulo hambo wafakaza lo Jesu nxa ethutsha lo olethiweyo uhlamtshe ukuthi unguba utshengisa ukuthi uJesu ungubani la kuyatshengisa ukuthi uJesu unguNkulunkulu ngoba akasazi ngoba sesihlangane laye hayi lapho sikhona ngoba ungakhumbula uvini kwabanye abaprofeti uthi ngaba kwazi ungakazalwa ngakukhetha waba ngumprofeti ungakazi. So ngezinye indlela akula sigaba sempilo lapho uJesu angasazi khona. Kumbe uyakholwa kuJesu kumbe kawukholwa mlaleli uJesu uyakwazi la ngegama. Ngokunjalo ke yikho esazi uPetro esithi hayi wena emtshela lokuthi uyise ngubani okutshengisa ukuthi akukho futhi okufihlakeleyo kuNkulunkulu. Nxa ikhuluma umngwenya lekwazi ukuthi kumnandi kumangalisayo ukwanziwa inkosi yamakhosi uNkulunkulu abe ngazi bathi 24/7 kulezi insuku angithi yathi uyangiduduza uyangiphakamisa uyanginika amandla lokuthi khona uyazi ivini impilo yami phambili kuthi uthi lenqathi silapha endlela khona kumbe konke engikwenzayo ngiyakwazi ukuthi khona ukhona okwaziyo mina kwami phela ukuthi njani ngimthembe ngimkholwe kunokunye kunithintayo ukuthi khona sithola uAndrew lapha uyatshela umfowabo esizwile kaze angathuli azibuza ngathi mina abafowethu bonke hambe sembahambile ngamtshela ukuthi khona sengimtholeni uMesiya athola i-challenge enkulu ukuthi khona ngase simtholele uJesu and ukuthi ngiyangithola ngoJesu ukuthi ibale ngalisebenza elesikhiwa ukuthi contagious angithi ngase ngimamukele mina yathelelwana awuzavumi ukuthi khona abaseduze kwami bayahlule ukuzwa ubunandi bakhe lokumbona. Okunye sinanzelayo nxa abafundi ku36 laphana besizwa uJohane sithi nanti iwundlu abambuzi ukuconfirma ukuthi usho ukuthi nguye kumbe njani bahle besukume bemlandele khona phana nanze ukuthi
uJohane wayechumayele kangaka ukuthi base bemthemba ukuthi ngathi lokhu yikho abadinga uquestion ngoba bayathemba ukuthi umoya okuye umoya kaNkuluNkulu. So ukuchumayela kwakhe konke kwakuba leader ekutheni bebona uJesu ngokuqala. Okwesibili sebemlandelela uJesu phambili lapha bayafika bebuze ukuthi nguwe yini bathi mbalisi nguwe yini esikudingayo. uJesu ethi lifunani kahle kahle bona babuza ukuthi uhlala ngapi abaphendula umbuzo ababuzileyo uhlala nga ukusinika umfanekiso ukuthi abafuni kuphonga umlandela bemchiye behambe bebuyele kibo sebefuna ukuya lapha ahlala khona behlale laye nanzethi khathesi kwesinsikhathi silokuthanda ukuhamba kuJesu kulomunye ngizwe ngaye phakathi wevike sithi thina abaKristu baloJesu ohlala upstairs ukuthi sihamba kuye siyomconsulta siphenduke phansi siqhubeke ngempilo yethu then nxa sesimdinga sibuyele futhi sephezulu bona bafuna ukuthi uJesu ehlale upstairs bafuna uJesu exactly ebeseduze kwabo ngoba bayazwisisa ukuthi umuntu lo uthiwa uJesu ungubani kahle kahle abasathandabuzi ngaye khona lapho uJesu nekhuluma into uJohane wayengumthungameli wabo bona bengabalandeli nangumthungameli selomnye umthungameli wavuma ukuthi umthungameli waba anjani alandele labo balandele ngenxa ukuthi basebezivile khona ukuthinta ukuthi khona lo vele ungomkhulu umdala futhi kulo Johane ngezindlela ukuthinta kwaphana nyakuzisa ukuthi khona uJohane wayembeke kahle uJesu wazwakala mhlawumbe kwesinye isikhathi ukwenza abanye abantu bebe lamadawu ukuthi bengani bathandabuza angazi ubani uJesu simbisa njani ebantwini angisazinanzelela ukuthi babe ngabafundi bakaJohane ngendlela uJohane aveza ngayo uJesu bathi uJohane balandela uJesu so ngezindlela babukela abalaleli ukuthi ngase sizwile ngoJesu sichiye lo mhlawumbe ebesimlandela silandela uJesu vele uJohane anti ubeveza uJesu onguye ozasindisa uJohane labasebenzi so umlaleli onlalele lami simele siye kuJesu sonke ukuthi ivangeli libuye lobani kamelanga landele yena ngiya kuJesu ngiyasindisa sonke ubusini bensithi vele nxa sivangela kahle akumelanga siveze thina kodwa siveza lowo osithumileyo ukuthi nxa sebebone yena asizwa buhlungu nxa sebehambe kuJesu kodwa sisala sithokoza ukuthi hayi sebethola uJesu meaning imission yami has been akakhulukazi olobayo omunye ugwalo le Desire of Ages page 139 uthi yena ngabe uJohane lo Andrew babe lomoya okungakholwa wabapriesti lababhali lababusi ngabe kabazange bayehlala inyoni zikaJesu bafunde bakholise so kuthiwa umuntu lomoya okwamukela nguye ozambona uJesu ngoba uzahlala afundisise lokukhanya kuvezwe kuye ngisho lembhalo yeOld Testament izacaca ukuthi yayivele ikhuluma ngoJesu yikuJohane efika lapha ethi nguye yenalo owayengumhlatshelo izolo namhlanje nguye sengumhlatshelo so kudinga ukuthi sikhole umbhalo iBhayibheli lonke singalithi lokana kwadlula okwenza uJesu singamzwisisi yikukhetha amavesi ayeOld Testament asebenza kodwa iBhayibheli lonke singalamukela sizamkhola uJesu ukuthi unguKristu njalo ungumnqobi uyaqhubeka lapha kuvezwe uJohane esivezele ukuthi uJesu uzamveza ngabantu abanengi akubala uvesi ngo43 John 1 kusiya ku46 ngelanga elilandelayo uJesu wafuna ukuya eGalile wabona uPhilip wathi kuye ngilandela uPhilip wayengowedolobheni laseBethsaida njengoAndrew loPetro uPhilip wadinga uNathaniel wamtshela wathi sesimfumene lo uMosi aloba ngaye emthethweni njalo abaprofeti labo abaloba ngaye uJesu waseNazaretha indodana kaJosefa uNathaniel wabuza wathi eNazaretha kulolutho oluhle olungavela khona na woza uzobona kutsho uPhilip kwathi uJesu ebona uNathaniel eqhamuka laphaya wathi ngaye nangu umIsrayeli oqotho okungakho inkohliso kuye silabo abantu ababili lapha ngifuna sike sikhulume ngoPhilip singayi kuNathaniel uPhilip nguyo oqala ukuvezela uJesu abe sesiyadinga umngane wakhe athi lo wane samfundayo kuMosi sesimthola uMesiya sifundani ngokuthatha imbali kaThixo kusukela ifundiswa siyigcine izasinika ukukhanya okulandelayo sifundani la
No, sizananzelela uPhilip wayefundile ukuthi kulo Mesiya wayezazalwa. Yeah. Now wakukholwa ngendlela a responda ngayo ngoba kwathiwa ngilandela akabuzanga umbuzo walandela kodwa eselandela wacabanga ukuthi lo mngane womNathaniel uya kuNathaniel ukuthi sesimtholile lo oMosi aloba ngaye ngezindlela kuye kwasa ukuthi okay uMosi lokhana kulobayo sokugcwaliseka ngasokugcwalisekile angingeke ngihambe ngingedwa nje umngane wami now bese ngithathekiswa nguNathaniel now uPhilip ukufaka kube ucaca ukuthi wayeza ozalelwe eNazaretha uPhilip esithi kuyini okuhle okuza kuvela eNazaretha now kusivezela ukuthi okusithinta futhi lathi lamhlanje ukuthi kuye wakhangela idolobho waleyisa ngoba ngafunda ngeNazaretha walidolobho laliphansi kakhulu elaliseyiseka elalihlala mhlawumbe abantu abaswelayo kuye wasesithi okungingqondo futhi ayisemajudeni ukuthi uJesu nxa ezazalwa nxa ukuthi lokho iBhayibheli ekutshoyo kuzamela ukuthi azalelwe endaweni engcono right associate lathi abantu abangcono lathi abantu abafundileyo now abesenazela ukuthi eNazaretha kuyini okuhle okungavela khona mhlawumbe kumbukele umlaleli nangu umuntu omeyisayo akuvezela uJesu ubusu thatha uJesu umxeganise lalo umuntu uthi uJesu nxa kuyithi nguJesu bekungcono ukuthi abuye ngomuntu ongcono kulokubuya la ngalo umuntu lezicathule ezinje ezigcwele uthuli akusuyele uJesu bese silahlekelwa lusindiso kuyingozi ngoba uNathaniel wakhangela ukuthi iNazaretha enjani uyabuza uPhilip sengiyathanda akazange amphendule okunengi uthi wozubona ingwenye ichazisa indaba andiyakuveza sibili sobala ukuthi khona mina ngikhayela uPhilip uthi uPhilip alibane ngumuntu oyebala kuphela iNew Testament engaba iOld Testament ukuthi wayezalahleka vele ukuthi kahle sokukhulunywa ngani lapha then bese ngibe indaba yakhe ayithinta lapha okweyisa lokho kuyasivezela ukuthi koJesu akula kubandlululana wonke umuntu njani wamukelekile ezilonga kuphela yena esamukela uJesu usiyamukelekile lapho nalokuthi khona akathuli uyatshela umngane wakhe mina nokho ngikhona lapha vendaba ewitnessa nale ukufakaza ngoJesu ukuthi vele ungabona ngoqi izandla uthule ngalamuntu omtshelayo uthi uJesu wamamukelayo kukhona ongayisikho kumele sibuye sihlale phansi sikhuleke nini uNathaniel mina ngiyakholisa ngendlela uJesu amphatha ngayo antu hlwatha kulento engavela eNazaretha enhle but uJesu uthi nangu uMisraeli njani oqotho uJesu sifundisana umuntu uyamphika ukuthi avelela khona kangeke abe nguJesu but yena bese ekhangela athi kodwa yena umuntu okhuluma so nguMisraeli oqotho kuyina sifunde esibhakwe into ukukhangela ngathi uJesu ufuna ukusivezela ukuthi esikubona yena njengabantu ayisikho yena kubona nazo ukuthi khonokho ukuthi uNathaniel waba honest ngalokho akucabanga okunye okwenza abe ngumuntu kafihlanga ukuthi ucabangani ngithiwa ngendawo leyi ini Nazareth akafihlanga imicabango yakhe akulanto enhle ngaphuma ngale wahloba clear ngokunye kwenza waba ngumuntu oqotho ukuthi akazange acte engazathi uyayihlonipha indawo akazange acte engazathi wadlophuma ecenda hayi mina vele indawo leyana angiyithembi labantu abaphuma khona ngeke mbathembe then umfowabo ngithanda indlela yenza ngayo esezwile khona kwabona ukuthi ukuphikisana lo ndoda lo akusoze kunisiza ngoba yena vele philosophy lani akusebenzi kuye so ngcono ngithi ebuye ezozibonela esezibonele then sengatshintsha so kwesinye isikhathi mbona kulula ukuthi umuntu somtshelile nxa engakazwisisi ngcono umthungamele ezibonele yedwa ukuthi hayi nanti lizwi bala uzazibonela ukuthi umuntu lo engikhuluma ngaye nguyimpela now bese nginanzelela uJesu ukubona lokho uJesu wayengamcriticize njengalokho esukwenzayo kodwa uJesu uthi nangu uMisraeli kodwa usekhulumela phana uJack ukuthi uJesu wabona isincerity lokuba honest ubuqotho bukaNathaniel now i-encouragement leyana yenza ukuthi uNathaniel adingisise ngalo uNazaretha ukuthi kathi vele umuntu onjani ngoba singabala siyaphambili zathola ukuthi uJesu senze izimangaliso ezithile kuthiwa wakholwa
and antobuthi umuntu onjalo nxa eselukholo lutho ubambile kakabili ngoba kafihli okungaphakathi kwakhe. Into esibulalayo lamhlanje njengamaKristu ukuthi siya pretenda ngesilungu lokho esingayisikho khona abathi holier than thou. Kodwa ngaphakathi yikho uJesu zathi kubaFarisi, lina abaFarisi liduba ukuthi ligezisa inkomitsho ngaphandle kodwa phakathi lichi njalo ingcwele bese lifuna ukunathela kiyo amanzi. So uJesu akufunayo ukuthi kasizivezeni sibe obala lokho esikho khona ukwenze ukuthi anazelele uhlupho lwethu. Angalinazela uhlupho lwethu kulula ukuthi asisize ngoba uhlupho lwethu singela amahloni ukuthi siluveze ukubana sinjani. Mina mfuna ukugcizelela kupoint ekhulunywa nguJeki ukuthi khona lathi kuqhathekile ukuthi khona sibafinyelela abantu ukuze bazokuzwa lokho esikuzwile ngithi. Bese sithi khona labo futhi abangasomaKristu ngithi kuqhathekile ukuthi khona ungezwa abantu lokho bekhuluma ulutho beluphinda sondele eduze uzozwisisa ukwenza ukuthi lanxa usungawuthi hayi usebenze kodwa kwafika ngoba hlezi izinhlupho lazo lembuzo layo impendulo vele ikhona. uNathaniel wayithola impendulo eqalisa wayeseyisa kodwa ugcineni simthola esemthethela uJesu wamamukela. Uzabala uverse 47 kusiya ku51 lapha nxa evula kuthi ubungane buka Philip wanathele ku Philip yibo benza ukuthi inkunga elayo ngalokho akuzwayo athi kodwa ngenxa ukuthi ukukhuluma umngane wami wodi ngiyezibonela. Kuhle mlaleli ukuthi nxa ungazwisisi iKristu lokukhonza kodwa ungabizwa akuye kufika uzwe ukuthi uJesu lo angeke akuchasele yini ngcono kumba atshintshe impilo yakho ngoba kunye ukusiphambanisa ukuthi ngale isiKristu kanti ke kukhona okungangelapha lami ngisile. Verse 47 wathi uJesu ebona uNathaniel eqhamuka laphana wathi ngaye nangu umIsrayeli oqotho okungekho inkohliso kuye. uNathaniel wambuza wathi ungazela ngaphi na? uJesu waphendula wathi ngikubonile usahlezi ngaphansi kwesihlahla somkhiwa uFilipu engakakubizi. uNathaniel wasefakaza wathi Rabbi uyindodana kaNkulunkulu uyinkosi kaIsrayeli. uJesu wathi ukholwa ngoba ngithe ngikubone ngaphansi kwesihlahla somkhiwa usazobona izinto ezinkulu kulalokho. Waphinda wengeza wathi ngikutshela iqiniso uzabona izulu livulekile nezingilosi zikaNkulunkulu zikhwela zisehla endodaneni yomuntu. Ngilanda lakho ukuthi uPhilip yebo uthandabuzile kodwa wasevuma ubizo wafika wambona uJesu. Nguye losefakaza la ukuthi hayi lo ngurabhi kodwa amazwi kaJesu yawanthathekisayo uthi ngikubona ngaphansi kwesihlahla. Balalela babukeli sure uJesu sikhangele. Yebo awukazwisisi ukukhonza ulwisana lesono sinzima ukusiyekela but uJesu lapha esihlezi khona usikhangele. Okuhle ukuthi nxa ungafinyela lilizwi utshinyayeziwe kanti usulalele ubukele iyamukela ngoba isihlahla leso ngaphansi kwaso uJesu angakukhupha kuso akusondeze kuye ngoba ukhona ukubiza abantu bonke. Mfuna uJohana aqhubeke esinika lapha okokucina echasisa ngoNicodemus ubufakazi kuJesu sebenza uNicodemus. Uzasibayela uverse chapter 3 bala uverse ngo1 usiyafika ku5 sixoxe sabamba manje phambili. Sahluko ngo3 verse ngo1 usiya ku5 kwakule ndoda kubaFarisi eyayithiwa nguNikodima elilunga labaphathi babaJuda ababusayo. Weza kuJesu ebusuku wathi Rabbi ngiyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho obengayenza imimangaliso oyenzayo wena uma uNkulunkulu engelaye. Esephendula uJesu wathi ngiyaqinisa ngithi ngaphandle kokuthi umuntu azalwe futhi angeke awubone umbuso kaNkulunkulu. uNikodima wathi kanti umuntu angazalwa kanjani yena esemdala na? Ngeqiniso angazake angene ngokwesibili esiswini sikanina ukuze azalwe. uJesu waphendula wathi ngiyaqinisa ngithi ngaphandle kokuthi umuntu azalwe ngamanzi langomoya angeke awungene umbuso kaNkulunkulu. Siyabonga.
uNikodima ngubani lo okhulunywayo la osexoxa lo Jesu kuze kufike kutheni umuntu kumele azalwe ngokutsha afika achasisele ngendlela akade ngazwisisi ngayo ngubani uNikodima sesikhuluma ngaye la Sizana zethu uNikodima wayengomunye weSanhedrin ababe ngababusi ngaleso sikhathi esikutshelwa ngaye ukuthi uNikodima wayefundile engumbalisi njalo ilizwi wayelibalile simthola futhi ekusigaba senesane sabaFarisi right asathonanisa ukuthi abaFarisi ilizwi babelibalile belazi siyazi ukuthi kulabanye abasebehamba umango omude bephuma benhlanhlatha kodwa babelazi ilizwi wathi senanzelela njalo efundile ngoMesiya esenanzelela ukuthi lo muntu engimbonayo imangaliso leyayenzayo asomuntu makhaza asomuntu kodwa ongenza lokho wasesesaba futhi ukuthi ayembona ngceke ngoba engafuni ukuthi mhlawumbe yagcine esengasazwane labangani bakhe iBhayibheli ke ibisithi ke wenza iappointment izulu lenza ngabomo waba le appointment ukuthi ayibona lo Jesu ebusuku now ngithanda inkulumo yabo uqala aveze afeme ukuthi uJesu uyakukholwa ukuthi uyindodana kaNkulunkulu uJesu abesithi ke kuzadinga ukuthi uzale ngokutsha ukuze ubone umbuso wezulu ukuthi into awusikhaya esiqaliseni lapha ukuthi yena kuye wakhangela ukuzalwa physically ngathi uJesu ukuzalwa ekutsho wakuchiyela uze achazise phansi ukuthi ukuthi ngingabuyela njani esiswini sika mama akuvumi biologically akunjani akuvumi uJesu uthi ngaphandle ukuthi umuntu azalwe ngamanzi la ngomoya singakithi masibuyele emuva uJohane uthi mina ngibhaphathiza ngamanzi kodwa ukhona omkhulu kulami ozeza ozabe libhaphathiza ngomoya onjani oyingcwele so uJesu wayeseke eseafema esefithizela uJohane ayekuchumayela ukuthi kudingeka ukuthi kube lempilo entsha anti ukuzalwa kutsha impilo entsha ezafana ukuthi ifakazwe ukuthi umbelwe ngamanzi ubusu baphathizwa ngomoya oyingcwele ngathi ubabazwe ngomoya oyingcwele ke akusaphili wena usuphila njengalokho umoya oyingcwele esithi uphile ngumjuda lo uNikodima bona babebona ngani indaba yokuguquka ngabazizweni bona vele sebe ngabakhona bayakhohle ukuthi uJesu ubuya uzoguqula wonke umuntu ukuthi asuke ebweni ngumuntu ongala Kristu athunganyelwe nguKristu so uNikodima angamela wonke umuntu othungamelayo lofundileyo ukuthi asifundeni ukuthi sisiya kuKristu siyalingana kumele ukuthi ngivume okutsho ilizwi kaNkulunkulu ngilamukele uthiwa uhlupho likaNikodima weza ngokuthandabuza nxa usiyelizwi likaNkulunkulu singathandabuzi balaleli babukele asamukele na ukukhulumayo kuzasisiza ukusithini ukuthi khona kuthi kuyenzakala phela ukuthi ngibe ngumfundisi ngibe ngumbalisi kumbe ngibe ngizalele ebandleni esijalo ukuthi khona lokho ngithi kodwa ngingaqedisisi ngingakwazi ukuyikho so uNkulunkulu asiphathise sibe njengoNikodima la nxa silokuthandabuza asiyeni kuJesu niyoza silamulela asitshele okuyikho kumele sikwenze okunye khonapho ngiyengezelela nginanze ukuthi kumele sivume kwesinye isikhathi ukuthi asikwazi lutho kumbe lokho esikwaziyo asikuzwisisi singalandeli ixuku silandela abanye bethu ukuthi hayi ngingomunye weSanhedrin ngakhanya sengisiya ngale mini kunganihlupa thatha ithubo ongalithola ukuthi uhambe kuJesu wedwa uyezizwisisela ngoba kwesinye isikhathi ukuhamba sigroup kwenza sicine singatholi izibusiso ezinye sizidingayo ngokunjalo uNikodima yabona mina labanye bami la siyakwazi yikho sithi siyakwazi ukuthi wena ungumbalisi ovela ezulwini ekhulumela labanye bakhe abangabuyanga yakathesiya exactly kodwa yena usethethe inyathelo ukuthi hayi sizwisise sesonke kodwa yimi ngedwa sembona ukuthi angeke ngihlale labo ngizwisisana labo ukuthi sivume in secret sengibuyile ukuthi ngizozwisisa ukuthi kahle kahle ngingatholani kuwe so singavumeli
ukuzalelwa kwethu ebandleni, ukukhulela ebandleni, kusikhuthise ithuba lokuthi sikhulume lo Jesu sisodwa singela bandla, ngoba vele uJesu ulande umuntu munye ngamunye, nothi ibandla lilonke, ufuna wena uyi-one. Ngikuzwa kahle ukuthi indaba yokusindiswa isinqumo somuntu munye ngamunye. Kakuyi ngokuthi ibandla yilela ngikhulisayo, ngakhulela ebandleni kithi sinje, hayi kuya ngokuthi uJesu ekhulume lawe wamuzwa umkhethe sisindiswa ngamunye ngamunye. Usithini? Bengifuna ukugcizelela khona apha endabeni yokuzalwa ngokutsha. Ukuthi khona thina vele ngokuzalwa siyizona. Ingathi uzalelwe esonweni. Nxa sesamukele uJesu, sesiphila impilo entsha, impilo efunwa nguJesu, eyebhaliwe lapha ezwini likaNkulunkulu. Osokudinga ukuthi khona sihambe ngokuholwa nguye, hayi ansayenza intando yami. Njengomntwana ozelwe into yakhe yonkintsha nti wonke uqasa ukhasa kutsha kuye, uhamba konke kutsha ngithi sengihamba ngendlela entsha, izenzo zami ezindala zenaka zinjani kazisekho. Yikho uJesu akudinga ukuthi khona sichiye impilo endala, siphile impilo entsha lesihamba layo. NjengoNicodemus umbalali okunye mfundisi, kwamehlula ukuthi azibe lokho evidence kumbe ubufakazi ayesebubonile ngoJesu. Wagcina sithi ngangcono siyekhuluma ubuso ngobuso. Okay. So ngezindlela ukukholwa asikho kwefamily, ukukholwa asikho kwexuku, kodwa ukukholwa ngokomuntu ubuso lobuso lo Jehova. Yikho wakhulumisana laye endungakhangela inkulumo eyenzakala ebusuku entabeni. Ya impumela yakho nayabonakala uJesu esefile, esephumile egcekeni Nikodima, esebenzisa futhi indonsela yakhe ngokuba mkhulu ukuyacela isidumbu sika Jesu. So kungenzakala ukuthi kimi lawe emlaleli usesigabeni uThixo kufake kiso esilendonsela enkulu, ngoba lo buso kumbe i1 on 1 lo Jesu, indonsela yakho uphezulu khona ngapho. Nxa silithe wamfumana uJesu izaba nkulu okumangalisayo, ngoba uThixo ukufake khonapho. Mhlawumbe uvele wena uyakholwa uThixo ufake khonapho ukuthi indonsela yakho ithi kwabalingana lawe ibadonsele kuJehova. Ngibe ngisithi mina lapha uNikodima ngumuntu olwazi, isifundiswa. Kodwa uJohn 3:10 uthena kathi ungutishara kwaIsraeli ongakwazi into lezi. Ekukhonzeni bathandekayo uJesu indawo uthina lothi ngiyamazi engagcina imiyalo yami. Ulwazi kasilalo nxa singala Kristu. So akula kufunda, akula theology engala Jesu. Akula bandla, akula sikhundla kungala Jesu. Isifunde balalo babukela ukuthi indaba yezenkolo kufuna uKristu abe nguye ulwazi lwethu. Angathungamela yena kuza sincedisa ukuthi sibe lolwazi lokwamukela lokho akutshoyo. Endabeni yokuzalwa ngokutsha, anti nxa kuthiwa umuntu uzelwe kuthatha umama lo baba, abantu babesithi uzale kanjani umuntu semdala. Lapho umlimi ukhuluma ngomoya oyingcwele ukuthi umoya kaNkulunkulu ungangena emuntwini, nguye umzali omunye lelizwi lakhe ngomunye umzali, kungahlangana kubobili uyazaleka ngokutsha. Moya kaThixo, Spirit of God and the Word of God, kungahlangana emntwini suzele ngokutsha. Yibo abazali bethu laba komoya. Asifiseni ukuthi sizalwe ngokutsha ngokwamukela umoya awutshoyo, siphinde sithi umbhalo okukhulumileyo siphile ngakho, sizaba ngabantu bakaThixo abathunganyelwa nguJehova olungileyo. Siyabonga abathandwalela babukela ukuthi uNkulunkulu ufitizela ngokuziveza ngoJohani labantu asinike bona ukuthi aziveze kithi. Angazi ukuthi lapho khona uKristu esivezeleni kuwe. Angazi ukuthi mina uzivezeleni kimi, ngoba indaba la ekhona ngiyokuziveza kukaKristu phakathi kwethu. uNikodima ke wagcina esembona uKristu, utshilo lapho ngwenye ukuthi ugcine esenguye oncedisa ukuthi ayengcwatshwa kuhle. Wambona kwasho kumphuzela ukuthi atshengise ukuthi uKristu sengimazi. Uthe wena wakhulumela abanye, liqiniso wathi thina, kodwa abanye babuyanga. Ngenye indlela yofuna ukuthi aveze ukuthi mina ngikhathazekile nxa phakathi kwabanye. Angazi mlalelo awukhathazeki yini ukuthi uphakathi kwenkolo yeminyaka leminyaka, kodwa uyabona ukuthi uJesu kabamvumi. Awukhathazeki yini ukuthi uphakathi kwezinto oziphilayo but ziyala uJesu. Kutheni ukuthi samukele uKristu njengomsindisi siphile ngaye? uJohani kulenye isigaba lapha akathandabuza khona uMateyu 11:2 uthi wathandabuza ukuthi angaba nguyiMesiya. Kambe empilweni kungenza ukuthi umKristu athandabuze uJesu yena engumKristu onenkambulo Kristu kungenza khona xa ukakhe
nangu uJohane la wafika wathi kambe angaba nguye yini kodwa lapho uvezela uKristu aza anikele ubufakazi babanye amadoda ayephila labo kungenzeka yini ukuthi olaleleyo lami sikuthandabuza uKristu kodwa sile nkambo la eminyaka emithwa simthandabuza kwesinye isikhathi kuyenzakala vele ukuthi umthandabuze kodwa kwenzakala ngezigaba ezimbili engizinanzelayo okokuqala nxa isimo singaba nzima kwenza kwesinye isikhathi uthandabuze ngesikhathi sethu ukuthi uJesu lokhe lawe on the other hand nxa izinto zingaba zinhle kakhulu kuyavuma ukuthi uzibuze ukuthi lapha ngazathi into le isinhle kakhulu yiyo yini ebengiyimelele kumbe sokungokunye lokho so kuyavuma ezikhathini eziningi kuyenzakala ukuthi lobo umkholo kanganani uJesu uNkulunkulu uya question even ku Old Testament uElijah emva kokuthi enza izimanga zonke leziyana simthole sebaleka esengazathi uNkulunkulu kade emthungamela kasamazi secabanga ukuthi kasekho kodwa ngumuntu kade ethunganyelwa nguNkulunkulu isikhathi sonke so kuyenzakala la kithi nawo khonapho ngicabanga uJohane nxa esithi khona mina ngibhaphathiza ngamanzi kodwa ukhonozayo ozalibhaphathiza ngomoya engcwele bengicabanga nje ukuthi kuyenzakala ukuthi umuntu angene emanzini kodwa esalokho enjalo nje ezidubela nje ngempilo yakhe umoya engcwele ngamthungamela asithi khona silensilele ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi ehambeni lwethu sivume ukubhaphathizwa ngamanzi la ngomoya engcwele ngokubili balalelo abukeli siyabonga ukuthi uThixo usithugamele uKristu wavezwa njengomesiya bengiloyisa ukuthi lapho esikhona lapho esikhona thina esilapha lapho esikhamba khona ezinkonzo lesiya kuzo asikholeni uJesu njengomsindisi ngoba nguye oveziweyo ezingwalweni lakaThesi uyavezwa uzavela futhi kuwe kutshumayelo zonke esizizwayo umlimi kasiphathise athungamele uzakhuluma ungwenya alakho sifinqa abe sesikhulekela singakhangela uJesu uthe bhaphathizwa uNkulunkulu uthi lo uyindodana yami engithandeka ngayo umbuzo wethanda ukuthi siuchiye kubabukela labalaleli ukuthi kambe uJesu uNkulunkulu nxa engikhangele nxa ekukhangele uyatsho yini ukuthi lo uyindodana kumbe indodakazi yami engikholwa ngayo yini kasimamukeleni uJesu silamalungelo wonke ukuthi simamukele ukuze siye kupheleni sibe baza kusindiswa umlimi asenzele kahle sakhothama amakhanda nxa sikhulekayo baba ingcwele khona ngikhaya ezulwini siyabonga ngesifundo osiphe sona esiveza uJesu njengomsindisi singathi ungathinta inhliziyo zethu simamukele ekupheleni sisindiswe ngaye ngoJesu inkosi siyakhuleka amen amen